saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place when we all get to heaven. Praise the Lord. Maraydayaw tiya po, kakabsat mi titangatang, naimbag nga aldaw, kada tayo amin, kastamot, nabara akablaaw, itinapatag anagan ni Apo tayo, nga Hesu Kristo, maraydayaw iti Apo, itang aldaw, agtitipon tayo, abuyugan, dagiti panagyaman, iti puso tayo, kunakman kakabsat, ta nadanon tayo, iti daytoy nga gundaway, dayjay bulan kakabsat nga panangrugi daytoy nga programa yo ken ni Kristo mensahe ti pan na kaisalakan isu daytoy ti makunkuna nga anibersaryo daytoy na bendisyonan na programa iti radio ken TV daytoy nga okasyon kakabsat ket saan laeng nga panagrambak iti sabali pay atawon iti panag-broadcast no diket nakapat patagpay nga kitkitaan tayo kakabsat nga gundaway nga isu iti panagramak tayo gapu iti kinamatalek parabor ken mangsustener apan nakabalin ti Dios iti interon nga taw-tawonan babaan dagiti bensahe kakabsat nga naikaskasaba isu nga nang nangegantayon tunggal kanta amakan kanta tadalata mo dagiti kanta tunggal kararag kakabsat na maidaton ken tunggal pamaneknek nga naibensa-bensa naibingbingay babaen kadagiti signal iti radio kastamoten kakabsat iti television maraydayaw iti Apo ken dadumapay adda dagiti biag anatignay adda dagiti puso anaparegta ken naiturong akarkararwa nga imas asideg iti Dios maraydayaw iti Apo nupay mabalin saan tayo akanayon makita dagiti agdengdengeg kakabsat iti labes daytoy nga mikropono haan nga kanayon nga makita tayo dagiti nagnagan dagiti agbuybuya patsen tayo nga agtultuloy makadanon ti sao ti Dios kadagiti pagtaengan ken dadumapay nga lugar nga danunan daytoy signal iti DCTP radio station maraydayaw iti Apo kas naisurat kakabsat iti Isaiah 55:11-12 kastamot ti saok arumrumwar iti ngiwat kukunana saan to nga agsubli kanyak nga awan serserbina maraydayaw ti Apo pudno kakabsat impalubos ti Dios nga agbalin daytoy a programa nga agbalin nga channel dagiti mensahe tinamnama panakaliwliwa kinapudno nang nangruna iti pan nakaisalakan ti kararwa iti maysa nga tao ita kakabsat padayawan ken apresyaran mi met amin dagiti napudno kakabsat nga trabahador manipod iti stasyon ti uneg ti radyo kakabsat dagiti engineers tayo ditoy maraydayaw ti Apo dagiti co-anchors tayo kakabsat dagiti sponsors tayo nang nangruna kakabsat dagiti sponsors tayo dagiti prayer partners kakabsat kadagiti iglesia ken amin adumdumngeg a nagbalin nga instrumento kakabsat ti panang sustener ti daytoy nga programa maraydayaw ti Dios ket agyaman kami amin kada kayo kakabsat nakita ti Apo ket makitkita na unay dagiti sakripisyo yo ket saan apulos nga agbalin nga awan ti kay papanan na dagitoy nga panagbanugyo amo ni Apo dagita maraydayaw tinagan ti Dios bayat ti panangrugi tayo nga rod ti daytoy nga malom
ideklara tayo manan dayto nga programa iti Apo, dumawdawat tayo ken kuana iti panakaitultuloy na nga usaran daytoy nga signal iti radio ken TV kakabsat tapnon iti kasta ti dayag na ken para iti panakaiduras ti banghelyo na ket maitultuloy. Abrasaan tayo amin ti Apo kakabsat, abrasaan na tayo kumaamin iti Apo iti daytoy nga malam babaen ti presensya na ken ti sibabak ng panang bendisyon ti Apo iti daytoy nga programa mensahe ti panakaisalakan. Maridayaw iti Apo. To my co-host iti daytoy nga programa mensahe ti panakaisalakan nimbag nga malam tayo pastor and the whole church kastamot kadwak manen ita ditoy ti partner ko nga kankanayon kakabsat ti Brother Ermelo, oray pa iti anak mi adda ditoy ni Sister Via ken kadagiti amin nun nga naka-tune in ita ni Mama ni Pastor Olivia ita Barangay Kalimugtong ken dagiti amin nga brethren tayo GAFB Darapidap da pastor ken dagiti amin nga seniors dita na imbag nga malom kada tayo amin sakbay tayo nga mapaniti panagkararag. Kantaan mi iti maysa nga mensahe ti kanta kada kayo, kada tayo, iti daytoy nga malam, kadwak ni Brother Ermelo. Ti panagayat ti Dios, ti apulos amakod, inal daw marikrik ti inak panagbiag umay man ti todo kalgawen no bagyo dintuag balbaliw ti Apo nagimbag ti agservi ti Dios sana ayat uray ka sa numan panagbiag sa dinuman apapanak sa dinuman apagnaak te espiritong kanayon na sumibsibay kanyak tutmang tetipig sa talna ken ti liwliwa numapay dakes arik na nagimbag ti agservi ti Dios sana ayat naragsak uray ka sa numan panagbiag sa dinuman apapanak sa dinuman apagnaak te espiritom kanayon na sumibsibay kanya isut mang tetipig sa talna ken liwliwa numapay dakes sarik na nagimbag ti agservi ti Dios sana ayat sa numan panagbiag nagimbag ti agservi ti Dios sana ayat naragsak uray ka sa numan panagbiag uray ka sa numan panagbiag uray ka sa numan panagbiag kadagiti amin mi Apo iti daytoy nga malam iruknoyan da ka Apo iti panagdayaw agyaman kami Apo iti presensyam nga agtigtig na iti daytoy nga gundaway agyaman kami Apo ti kinamatalek mo agyaman kami Apo ti kinaimbag mo nga Dios sung agtultuloy Apo nga mga aywan sagtunggal maysa ken uray pay iti daytoy nga programa iti daytoy nga malam
amo mi apo nga makikaadda ka manipod ditoy aging gana apo kadagiti lugar nga ayan nga dumdumngeg dagit ayan nga lugar adumdumngeg dagiti kakabsat ka nagbuybuyat ti daytoy nga malom. Bendisyonam daytoy apo nga programa kay ramanan apo dagiti amin o Dios nga sponsors ti daytoy nga programa. O madaydayaw ka apo ket bendisyonam dagiti sao nga may darirag manen ti daytoy nga aldaw. Iti daytoy nga malom. Itinagan ni Jesus dawatan mi amin dagitoy. Amen. Maraydayaw iti apo. Giyaman tayo kakabsat, ti daytoy manen nga gundaway, kaya't kula nga kablaawan, dagiti kakabsat tayo nga naungayan family ijay Makawayan, Burgos, Ilocosor. Giyaman kami, Nanay Lilia, iti kadami kada kayo, dayjay gundaway nga nagfe-fellowship tayo dita, maridayo ti apo. Iti Matthew chapter 5, verse 14 to 16, kakabsat, basaan tayo ditoy. Kunana ditoy, da kayo ti silaw ti lubong, ti maysa nga ili anay sa tirabaw, ti maysa aturod. Ket saan ang mabalin nga ilumang. Ket saan met nga gangtan dagiti tao ti maysa asilaw, ket sa ikabil iti sirok ti maysa asalop, no di ket ti pagsilawan. No diket iti pagsilawan, ket lawagan na dagiti isu amin nga adda iti balay. Kasta kuma ti panaglawag ti silaw yo iti sangwanan dagiti tao, tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yo, ket dayawen da kuma ni amayo nga adda sa dilangit. Maraydayaw iti apo. Iti verse 16 anaudi a bersikulo nga binasa tayo kakabsat kunana jay. Let your light so shine before men. Kasta kuma iti panaglawag ti silaw yo iti sangwanan dagiti tattao. Itangal daw kakabsat celebraran tayo ti sabali pay nga tawon kas kun kunaktatay ti kinamatalek ti Dios kakabsat iti daytoy nga programa iti radio amamatiak at iti programa kakabsat daytoy nga programa ket adda ti dakkel nga boses kakabsat. Tamaysa daytoy nga programa nga mangyeg dayjay kunkunatayon nga lawag ni Kristo haan laeng agpatingga kadagiti biag tayo nga magsilnag kadagiti pagtaengan kadagiti luglugar pagtrabahuan ken dadumapay apo kadadumapay kakabsat nga pakangegan daytoy nga boses maraydayaw iti apo. Praise the Lord. Daytoy usaron ti Dios tapno iti kasta mangisilnag iti lawag na kadagiti lugar nang nangruna kadagiti lugar nga napnuan iti sipnget buteng kakabsat kinaawan namnamaken basol kasti kinuna ni Jesus ditoy dakayo ti silaw ti lubong. Daytoy ang ministeryo daytoy nga programa kakabsat ket nayaman nga agtultuloy nga agsilnag para iti dayta adayag na. Maraydayaw ti apo. Saan niya dagiti kinapudno maipapan daytoy nga silaw. Maraydayaw iti apo. Giyaman tayo kakabsat iti sao ti Dios. Kunana kakabsat di binasa tayo, da kayo iti silaw iti lubong. Ket verse 16 kunana kasta kuma ti panaglawag ti silaw yo iti sangalubungan. Sangwanan dagiti tattaw I should say. Tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yo. Ket dayawen da kuma ni amayo nga adda sa dilangit. Maraydayaw iti apo. Dagiti kinapudno nga makita tayo ditoy kakabsat umuna isu dayjay ni Kristo isu iti paggapuan iti lawag. Nabasaan tayo uray pa ijay John 8:12 kunana ijay I am the light of the world. Di Ilocano kunana siak ti silaw ti lubong. Ti sumurot kanyak saan to amagna iti sipnget no diket addan to kenkuana ti silaw ti biag. Maraydayaw iti apo. Siak ti silaw ti lubong kunana. Sino iti mangibagbaga kakabsat awan sa bali ni apo tayo nga Isu Kristo. Ni apo tayo nga Isu Kristo isu iti paggapuan. Isu na iti silaw kakabsat. So dayjay thought ditoy kakabsat. Daytoy nga ministro kakabsat
ket saan nga dayjay adaan iti silaw ngem ket ti silaw na aggapo dayjay napudpudno nga paggapuan iti silaw manipud ken Apo tayo nga Hesukristo. Amamati ang kakabsat nga manipud pa idinairugi daytoy iti tunggal mensahe kas kasaba manipud karagiti sao ti Apo iti tunggal mensahe orepay dagiti maipanpanayag nga kankanta iti tunggal mensahe kakabsat dagiti testimonyo dagiti kakabsat nga naaramat kakabsat dagitoy itundada ket iturong na amin dagiti panpanunot tayo kakabsat pointing kiti maysa kakabsat nga paggapuan iti lawag awan sa bali na po tayo nga Hesukristo. Maraydayaw iti Apo. So daytoy nga ministeryo kakabsat patyak kas binangay iti Apo ket inaramid na ket aramaten na daytoy maipuon kakabsat idi panagsilaw ni Apo tayo nga Hesukristo. So daytoy nga programa kakabsat awan sa baling nga ipanpanayag na no saan nga iti sao ti Dios ti panakaisalakan ti kinapudno ang aggapulaeng ken Apo tayo nga Hesukristo. So ti panakabalin it's not from this microphone kakabsat ngem gapo idi panakabalin ti ebanghelyo ti Dios. Hallelujah nga dumanon kadagiti lugar nga nasipngat maraydayaw iti Apo tapnon iti kasta agsilaw. Sunukit kitaan tayo daytoy nga silaw kakabsat daytoy nga silaw nga inted iti Apo huray pa iti daytoy nga programa masapul nga agtultuloy maraydayaw iti Apo. Anya iti kunana iti Philippians 2:15 maraydayaw ti Dios basaan tayo man ano ti kunana iti shine as lights in the world. Kunana iti Philippians 2 verse 15 adarag iti Bibliayo makipagbasa kayo kanya kunana ijay maud-udi na ket iti tengada aglawag kayo akasla silsilaw iti lubong. No basaan tay ti rugi tapno awan kumati pakababalawan yo ket natarnaw kayo anak na kayo ti Dios nga awan pakapilawan yo iti nagtengaan ti maysa kapututan a nakilog ken managdakdakes ken iti tengada aglawag kayo akasla silsilaw ti lubong kunana ijay kakabsat. Aglawag kayo akaas-asping kasla silsilaw iti lubong. Nga iti pagpaganetget na ditoy kakabsat iti lubong tatta iso nga napnuan kadagiti kinadakas uno dagiti kinasipnget kahit nasauan adu dagiti basol nga mangcover dayto kadaytoy nga lugar tapnon agtultuloy tilawag nga agsilnag kakabsat masapul nga aglawag masapul nga adda panaglawag na no kasano nga aglawag kakabsat masapul nga maipakita ti panagdakkel tapnon makapagsilaw kakabsat masapul nga dumakkel anya iti maaramid kakabsat dumakkel iti panagayat iti padam nga tao dumakkel ti panagayat mo iti Dios panagayat iti Dios. Anya iti kuna nakakabsat ijay Deuteronomy 6:5 kastamutan iti Matthew 22 verses 37 to 38 kan uray pa iji Luke chapter 10 verse 27 anya iti kuna na jay love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Maridayaw ti Apo. Tapno nagtultuloy dayta nga silaw kakabsat masapol nga adda panagdakkel panagayat iti naganak na-discuss dagitoy kakabsat kadagiti fellowship to ubing Ephesians 6:1-2 kakabsat dumakkel kumadji panagayat tayo kadagiti naganak tayo haan lang nga isuda ngem ket di uray pay dagiti kaaruba tayo. Maraydayaw iti Apo. Ti Dios aramaten na iti kastoy kakabsat. Maramat dagitoy nga wagas tapnon iti kasta iti radio broadcasting oray pa iti television kakabsat tapnon iyeg na iti panaka-encourage kadagiti biag tayo manipud ti kinapudno
Ang babaen, iti panakakaeskasaba, dagiti sasao ti Diyos, umay iti panagdakkel, kan panakadagdag, panakaammo tayo, kinapo tayo nga Heso Kristo. Maraydayaw iti Apo. Sunukit kitaan tayo dito'y kakabsat, umay man dagiti karit iti biyag, aduda nga karit kakabsat. Umay man kakabsat dagiti kinakurang dagiti kasapulan, umay man dagiti panakaupay, umay dagiti dadumapay nga krisis iti panagbiag, masapul nga daytoy nga silaw agranyag, ket masapul nga agtultuloy, it will shine faithfully. Maraydayaw ti Apo babaen iti tulong na. Nukit kitaan tayo kakabsat, iti lubong tatanap-nap nun, iti kinadakas. Nap-nap nun, iti kinasipnget. Nap-nap nun, dagiti bahanag nga saan nga makaiayo iti Apo. Sumasapul kakabsat nga adda silaw nga agranyag. Masapul nga dagiti silaw tayo agranyag. Ket daytoy nga silaw saan lang agtultuloy. Ngem ket di silaw kan silaw nga dumakkel ken anyapay kakabsat. Dumanon kadagiti lugar, adayo nga lugar nga uray saan tay nga makita. Maraydayaw iti Apo. Mabalin nga ditay pulos nga ammo no adda biyag no adda nga biyag kakabsat nga makangkangeg dagiti mensahe nga mamati ak kakabsat nga addo kas kadagiti taw-tawon kakabsat nga adda nga mararamat daytoy nga programa. Praise the Lord. Kadagiti encouragement messages dagiti kakabsat nga dumdumngeg, kadagiti tunggal Domingo kakabsat, adda dagiti feedback da, adda dagiti response da ket ibagbagada kakabsat, dagiti panaka-encourage da kadagiti mensahe kakabsat amang mga ganda. So haantay nga inasikgan dagiti nga luglugar, adayuda but praise the Lord na danon babaen kadagiti signal iti radio ken kastameton iti TV. Maraydayaw ti Apo. Santay nga ammo kakabsat nga adda dagiti dumdumngeg ket adda dagiti mangisuk iti biag na ken Kristo, adda dagiti naladinget ket adda iti bagada nga panakaliwliwada kakabsat, ket magunod da iti namnama babaen dagiti mensahe. Maraydayaw iti Apo. Ket kas agtultuloy daytoy nga silaw, haan lang nga dumakkel, haan lang nga dumanan kadagiti luglugar kakabsat, ngem daytoy nga silaw mangted iti panakaidayaw iti Dios. Maraydayaw iti Apo. Anya iti kunana iti last verse nga binasa tayo kakabsat, tapno makita dagiti naimbag nga aramidyo ket maidaydayaw da ni Amayo nga adda sa dilangit. Maraydayaw iti Apo. Maidaydayaw ni Amayo nga adda sa dilangit. Praise the Lord. Kang runaan na kakabsat ipanggap ti daytoy nga programa ket saan nga panang bigbig para kadagiti tattao no diket makita kuma iti dayag ti Apo ti Dios manipod iti panakaaramat na. Ket amok nga ita bayat manen iti panakadanon tayo iti daytoy nga panagtawan manen ti daytoy nga programa mensahe ti panakaisalakan. Agtalinaed tayo lang nga si Papa kumbaba, managkarkararag nga kankanayon nga nakaikumit iti Apo dagiti amin nga paset nga aramiden iti daytoy nga programa. Sumamatiak nga tunggal broadcast, tunggal malom iti Domingo kakabsat. Awan sa bali nga panggap daytoy nga programa no saan nga iti mangitan-ok laeng kani Apo. Ket bayat iti panagyaman tayo kakabsat iti Dios gapu kadagitoyon nga panakaaramat ti daytoy nga programa. Itultuloy tayo nga dawaten kakabsat iti panang sustiner ti Apo ti daytoy nga programa. Kas laglagipon tayo tinabensa-bensa nga sao ti Apo iti daytoy nga malom nga ni Kristo lang ti gubwayan iti lawag tayo ket
awanan sa bali. Ket daytoy nga lawag masapul nga itultuloy tayo, masapul nga adda pa nagsilnag na, agtultuloy nga aglawag ket dumakkel ket adu ket adayo kumapay ti dumanunan na nga mangted iti pamabilag karit kadagiti kakabsat nga agdengeg. Maraydayaw tinagan iti Apo. Sapay kumatat agtultuloy daytoy nga programa agbalin nga adadjay silaw kakabsat dinamnama nang nangruna panakaisalakan kadagiti adupay nga tattao. Maraydayaw iti Apo. So iti daytoy nga malem kakabsat laglagi pun tayo uray pay iti tunggal maysa kada tayo amin. Jay silaw nga addaken kakabsat nga agdengdengeg ita. Jay silaw nga inted ni Kristo ken kang agreflect ijay kinasya sino na. Kabaulam ti agsilaw, kabaulam iti manglawag, kabaulam ti agbalin nga silaw iti daytoy nga nasipnget nga lubong. Gapu taamok nga sika, no inawat mo ni Kristo itabiyag mo, mabalin mo nga aramaten dayta testimonyo, mabalin mo nga ikararag ti maysa nga padam nga tao, mabalin nga maaramat dayta commitment mo kas maysa nga membro iti maysa nga iglesia, tapnon iti kasta ma-encourage mo pay iti padam nga tao nga agserbimet iti Dios. Hantayo kakabsat nga basbasitan dagiti lawag nga adda kada tayo. Ket mamatiak intunan anay ti panangidaton mo dayta biag mo iti Apo. Dayta nga lawag nga inkabil ni Kristo ken ka. Aglawag tupay ket adadon tupay dagiti tattao nga agserbi iti Dios. So iti daytoy nga malom kabsat nga agdengdengeg, masapul dilawag tayo kakabsat agtultuloy. Maraydayaw iti Apo. Ket mabalin tayo lang ti aglawag kas kunak tatayon. Use our testimony. Use dagiti aming nga kinaimbag, dagiti kinamatalek tayo kakabsat, dayjay nangruna, di ayat mo iti Apo, ayat mo iti padam nga tao, ayat mo iti karubam kakabsat, maaramat dalaeng nga agranyag, aging gana nga umay ni Kristo. Tapnon iti daytoy nga malom kabsat, dayti ti mensahe ti Apo kada tayo amin, ti daytoy nga malom. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Maraydayaw iti Apo. Laglagi pun tayo kakabsat kas agkararag tayo ti daytoy nga malom. Ni Kristo iso iti source iti lawag. If Christ reflects in you, masapul nga dayta lawag, ag-reflect mo't itabiyag mo, ket usarum laeng dayta nga lawag, tapnon iti kasta, mapadayawan isuna. Kararag tayo kakabsat iti daytoy nga malem. Apo agyaman kami, iti agtultuloy Apo nga panang susustener mo iti daytoy nga programa iti radio. Naglabas Apo dagiti tawan manen. Agyaman kami Apo ti kinaimbag mo. Ket ti mensahe iti daytoy nga malem o Dios, patalgedam agtultuloy. Amanipod iti daytoy nga programa mensahe ti pannakaisalakan. Tilawag niya po mga Kristo, isu kadit agtultuloy nga aglawag, agsilnag Apo. Kadagiti lugar nga dumanunan daytoy nga signal iti radio kan television, tapnon iti kasta Apo at adupay Apo iti pakaidanunan na dagiti ebanghelyo. Maraydayaw ka Apo, maraydayaw ka. Bendisyonam daytoy Apo nga radio station nga mararamat. Bendisyonam Apo dayjay social media, tapnon iti kasta o Dios agtultuloy kang agtrabaho, ket Apo haan nga agsardeng nga may waras Apo dagiti sasaom, ket Apo aramidon mi lang daytoy aging gana Apo nga umay mo alaen dagiti anak mo. I-bless mo dagiti amin nga nagdengeg iti daytoy nga malem. Tultuloy mo Apo nga ipalawag dagiti mensahem kadakwada. Tultuloy mo nga bendisyonan Apo dagiti sponsors Apo iti daytoy nga programa iti abroad. Sika Apo ti tumulong kadagiti amin Apo nga trabaho da panagbiag da pamilya ket kada kami amin iti daytoy nga malem o Dios kunaon mi agyaman kami ken ka. Tuloy na kami Apo nga gabayan oray pa kadagiti sumarsaruno nga programa. We thank you Lord, and this we pray in Jesus name.
Amen. Kan amen. Agyaman kami kakabsat, tin kayo man panakidanggay kada kami, tiday nga malom, tiday nga programa, mensahe ti panakay salakan, nawawisan na kayo manon, para iti sumaruno, itong Domingo kakabsat, first Sunday of the month of June, maridayaw iti Apo. Kastan, God bless us all.